Республикӑри Лев Толстой ячӗллӗ ятарлӑ вулавӑш куҫӗ япӑххисемпе тата пачах курманнисемпе ӗҫлет. Ыттисенчен уйрӑларах тӑракан вулавҫӑсен кӗнеке фончӗ 184 пинпе танлашать. Куҫ курман вулакансене те ыттисемпе пӗр тан ӑнланма пур май та туса параҫҫӗ вулавӑшра ӗҫлекенсем. Хальхинче кунта суккуррисем валли компьютер класне уҫрӗҫ. Вулавӑш фончӗ ҫулленех ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе 5 процент чухлӗ пуянланать. Кунта ятарлӑ шрифтпа ҫырнӑ кӗнекесем, калаҫаканнисем тата электрон хатӗрӗсем ҫинчи пӗлӳ ҫӑлкуҫӗсем упранаҫҫӗ. Халӗ вара сывлӑх хавшак ҫынсене кунта компьютерлӑ вӗренӳ класӗ пурри илӗртет. Ҫӗнӗ специализациленӗ техникӑна Чӑваш Енӗн культура, наци ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви пулӑшнипе меллӗ тавралӑх программа шайӗнче туяннӑ. Лев Николаевич Толстой ятне тивӗҫлӗ библиотекӑра эпӗ хамӑн компьютерпа ӗҫлес ӑсталӑха тата малалла аталантарма май тупрӑм. Эпӗ кунтах библиотека ӗҫченӗ тифлопедагог Николай Павлович Парахин вӗрентнипе сенсорлӑ телефонсемпе усӑ курма вӗрентӗм, спутниковая навигаци мӗнне те кунтах пӗлтӗм. Кунта пухнӑ пӗлӗве кашни кун пурнӑҫра усӑ курма тӑрӑшатӑп. Вӗренни ҫутӑ, вӗренменни тӗттӗм. Илнӗ пӗлӳ пурнӑҫра сывлӑх енчен хавшаккисене те тӗрлӗ май уҫса парать. Компьютера вӗренни пӗлӗве те сая каймарӗ. Пӗлтӗр мана «Равенство возможностей» проектра ӗҫлеме чӗнчӗҫ. Ӗҫлеме килӗшрӗм. Ятарлӑ компьютер класне вулавӑшра ӗҫлекенсем тахҫантанпах кӗтнӗ. Халӗ ҫакнашкал уйрӑм хатӗр пурри кунта ҫӳрекен куҫ курманнисен пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатать. Хавшак сывлӑхлӑ ачасен Шупашкарти шкул-интернатӗнче вӗренекен Михаил Ананьева юрӑ-кӗвӗ тӗнчи илӗртет. Вӑл фортепианопа та калать, анчах Миша пач та курмасть. Малашлӑхра вӑл ятарлӑ компьютер пулӑшӑвӗпе пултарулӑхне аталантарасшӑн. Мана ку класс питӗ кирлӗ. Эп ҫакӑнта ҫӳреме пултарап. Эпӗ кунта компьютерпа ҫырма, тӗрлӗ информацие шырама вӗренесшӗн. Малашлӑхра кунта цифра хутлӑхне вӗренмелли курс ӗҫлеме пуҫлать. Ӑна Чӑваш Енри тифлотренер Николай Порохин ертсе пырӗ. Куҫ курманнисене вара видео пысӑклатакан хатӗрсем, тифло-флеш-плеерсем пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Центовская, Бахтияр Велиев.